hpehꞈ ve ceh hpehꞈ ve mehˬ. Te, yawˇ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha teh ve yawˇ maˇ na g'a sheˍ pa taw le, ca maˇ cawˬ lo ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui oˇ ve ngaˬ hui teˇ maˬ g'aw le awˬ htaˇ chi awˬ, teˇ tawˇ mvuhˇ yaw tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui k'o awˬ tehˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ suh leh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ k'ai ve ceˇ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ k'ai ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chaw awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ daꞈ jaˇ ve kaˇ, yaꞈ nyi chaw awˬ laˬ laiˉ laˬ ve kaˇ naˉ teˇ hkeh te daꞈ hk'aˇ nyi awˬ suhˉ sehˆ kaˇ piˇ ceˇ. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ k'o awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ciˉ awˬ hkuˇ yawˇ ve naˉ, awˬ viˉ paˍ nyi laˬ k'o awˬ viˉ paˍ teˇ laˬ hk'e kaˇ piˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve yawˇ paˍ hk'e te nyiˇ g'aˇ g'aꞈ k'ai teˇ htaˇ, lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'e te g'aꞈ nuˇ chehˇ teˇ htaˇ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ cawˬ k'awꞈ dawˇ hpeuꞈ ceh teˇ htaˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ tuˬ ve ceˇ. A htaˇ teˇ g'uiˬ le k'oˆ htaˇ, oˇ yawˇ hui paˍ htaˇ yawˇ chi caˬ caˬ dawˇ hpeuꞈ nyi shu kuˇ ceh chi laˬ law k'oˆ ceˇ. Hk'e te oˇ ve g'aˇ hteꞈ a pa pa taw daꞈ jaˇ ve kaˇ maˇ g'a le k'o, yawˇ saˍ laꞈ kaꞈ hpehꞈ leh bon maˍ puiˉ jaˇ ve k'o chi a taw, oˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ chaw gaˬ tuˬ hkehˉ kaꞈ daꞈ ve g'a cawˇ ve a taw a taw maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ hpehꞈ kaꞈ teˇ caˬ yaˇ hk'e ceh kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ taˍ ve le. Maˇ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ. Ca law saˍ laꞈ hpehꞈ kaꞈ, saˍ laꞈ hpehꞈ kaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ k'o, teˇ caˬ yaˇ hk'e yaˇ teˇ g'aˇ hk'e ceh kaꞈ chaw venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a tuˬ, chaw aꞈ hpehˇ ve leh nyi ma maˇ dawˇ tuˬ leh G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ yawˇ k'o maˇ cawˬ le yoˬ. Awˬ viˉ paˍ hk'aw awˬ nyi paˍ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ ciˉ cawˬ le yoˬ. Lehˬ, chaw viˉ paˍ ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui uiˍ la tuˬ ve mehˬ. Yaꞈ nyi nawˬ uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai le. Co ha hpawˇ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, yaˇ nehˬ hpehꞈ k'o ngaˬ hui co ha hpawˇ ve lehˬ, uiˍ heh ve teˇ hkeh hk'aw lo taˆ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-oˬ, jawˇmawˇ hpehꞈ-oˬ. Leh yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˉ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ a loˍ chehˇ-oˬ. Ca ve yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo shu aꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ a shaꞈ hk'aw lo bon piˇ g'a ve lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo te leh bon lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na g'a la ve, a shaꞈ teꞈ g'a la ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve, na yuˬ puiˉ ve, leh yawˇ hk'aw lo awˬ tehˬ na haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, yeunˇ hkanˍ ve, ha k'aˉ ve, daꞈ ve te g'a shawˉ tuˬ g'aˇ ve chi teˇ hpaˍ cawˬ la ve le. Ca va cawˬ ve hui yaꞈ nyi teˇ tehꞈ k'o laꞈ haˉ paw leh laꞈ haˉ yaꞈ nyi uiˍ la k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ hk'ehꞈ chi teˇ hpaˍ cawˬ gaˬ ve dawˇ nyi teˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui cuˇ yiˍ hpawˇ k'o naˉ ne, a yuˇ ba te leh henˇ ve cawˬ, dawˇ ve kuiˬ hk'aw lo te le, dawˇ teuˇ le. A yuˇ ba te leh k'aw nehˬ k'aw shawˍ k'aw shaˍ k'aw shu k'aw haˉ k'aw te leh k'aw nehˬ te leh oˇ, hk'aw le te leh ngaˬ hui university te leh oˇ ngaˬ hui dawˇ teuˇ hk'a gaˬ ve cawˬ cuˇ hpawˇ leh ve. Ngaˬ hui hkehˍ henˇ kaꞈ le, oˇ ve ngaˬ hui hteˇ kaꞈ lo k'o naˉ yawˇ haꞈ piˇ cawˬ ve mehˬ. Haꞈ piˇ hpawehˇ te leh, shehˇ te leh, nyiˇ te leh awˬ lawn k'o naˆ ve naˆ ve teˇ hkeh kaꞈ awˬ shaˍ laꞈ lonˉ yuˬ k'o naˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ hk'e yoˬ. Nawˬ hk'aˬ htaˇ taˍ paw la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o nawˬ ve a shaꞈ oˇ htaˇ taˍ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te laˬ ve chi maˇ heˆ. Nawˬ tehꞈ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o tehꞈ na paw la ve teˇ yehˬ taˍ ve Hkriꞈyaˇ a shaꞈ teꞈ ve, Hkriꞈyaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo nawˬ paw la ve teˇ ceuˬ leh, oˇ dawˇ teˇ hk'a gaˬ ve Hkriꞈyaˇ k'oˆ ve chaw k'oˆ ve dawˇ teˇ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ nyi ka naˉ ka k'awꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˬ hk'e nawˬ hui htawˇ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ te te taˆ e ve Hkriꞈyaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi, taˆ e ve teˇ htaˇ nawˬ pawˆ taˆ e maˇ g'a mehˍ oˇ teˇ hpaˍ, ca taˇ g'a tuˬ nawˬ ve. Yaꞈ nyi iˉ shiˍ cehˬ cawˬ nawˬ laꞈ haˉ te leh laꞈ haˉ iˉ shiˍ nawˬ maˇ caˇ mehˍ. Oˇ htaꞈ g'a tuˬ nawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui co hpawˇ uiˍ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Paw neuˬ te leh paw shawˍ paw chi hk'e pawˆ taˆ e g'a laˇ, pawˆ taˆ e maˇ g'a. Paw neuˬ te leh paw shawˍ paw shawˍ te leh paw shaˍ taˆ e tuˬ chi aˬ htoꞈ ma cawˬ le awˬ kaˬ. Na nyi ve cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma le, na ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ na chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ htuˇ shawˍ chehˇ ve, lehˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve mehˍ awˬ kaˬ. Lehˬ nawˬ a shaꞈ teꞈ ve nawˬ Yoˇsehꞈ kaꞈ sheˍ naˉ, Yaˍkoˆ yaˇ Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve chaw 12 hk'awꞈ htaˇ naˍ, 10 hk'awꞈ htaˇ naˍ, 17 hk'awꞈ htaˇ maˇ nawˇ le. 17 hk'awꞈ htaˇ zuhꞈ maˇ mawˬ ve yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ laꞈ haˉ cawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ la laˇ, maˇ hpehꞈ la. Oˇ nyi k'o jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ ca tuˬ yawˇ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ dawˇ hpehꞈ tuˬ g'aꞈ ca ve g'aꞈ ca leh, oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ hk'awˇ piˇ hpehꞈ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ k'awꞈ gaˬ k'o maˇ heˆ maˇ g'uiˬ te leh, Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha laˇ piˇ cawˇ leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yawˇ awˬ bon yuˬ g'a pa taw, Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chi yawˇ k'o dawˇ nyi laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'e te g'a hpuˇ le, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma ve k'oˆ teˇ hkui, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma geh teˇ geh tcuh tuˬ ve lehˬ, chi teˇ maˬ chaw yawˇ awˬ pon daꞈ ve teˇ maˬ. Yawˇ leh k'oˆ teˇ hkui leh Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma hk'aˇ suh yawˇ zuhꞈ k'o, jawˇmawˇ hpehꞈ la g'a, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la g'a. Chaw ngaˬ hui hpawˇ chi awˬ chi htaꞈ g'a g'a tuˬ dawˬ ve awˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nyi laˇ chehˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ le. Taˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui lawˇ nyi chehˇ awˬ teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ ponˬ g'a ce ceh tuˬ teˇ hkeh yuˬ taˇ laˇ tuˬ chi awˬ teˇ maˇ g'a. Chi ma ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve co ha hk'oˆ kaꞈ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh ceh te taˆ e ve awˬ hk'aˇ lehˬ, chi htaꞈ awˬ ha hpu te leh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ lehˬ, nyi ma dawˇ hk'aˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ nyi kehˉ teˇ nyi daꞈ kehˬ piˇ ve awˬ ha hpu. Chi ma shawˉ ngaˬ hui teˇ chi awˬ hk'a peuˬ hk'aw ngaˬ hui k'a chehˇ awˬ ha hpu ngaˬ k'awꞈ chehˇ, ngaˬ nyi ma htaꞈ daꞈ kehˬ la piˇ k'oˆ cawˬ teˇ kehˉ teˇ nyi. Chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a g'a leh hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve le. Chi ma yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo tehˆ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ chi awˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11 leh 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 awˬ hk'aw a shu awˬ to yaˇ chaꞈ nyi sheˍ k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi naˉ chaweh ngaˬ hui chaꞈ nyi tuˬ ve, nawˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la laˇ maˇ uiˍ la laˇ, maˇ heˆ leh uiˍ la chehˇ ve naˍ, maˇ heˆ leh maˇ uiˍ la tuˬ ve nawˬ a yiˉ kaꞈ maˇ te leh naˍ, lehˬ nawˬ hk'a hk'e te uiˍ la chehˇ le k'oˆ htaˇ ngaˬ hui tehˆ nyi tuˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi G'uiˬsha ve haꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ g'a hkanˍ caˇ leh shu aꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve hk'aw lo teˇ kehˉ teˇ nyi nawˬ haꞈ g'a leh, nawˬ ve nyi ma chi shaˍ teˇ shaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tuˉ nehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ chehˇ laˇ. A shaꞈ teꞈ tuˬ lo le, G'uiˬsha nawˬ haꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ shaˍ teˇ shaˍ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi le, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nawˬ haꞈ ve chi G'uiˬsha hk'aw lo shu aꞈ haꞈ ve hk'aw paˇ la chehˇ laˇ ve. Maˇ heˆ leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha shiˍ la tuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ puiˉ la tuˬ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw nawˬ sheh k'ai piˇ g'a chehˇ laˇ yaꞈ nyi. Maˇ heˆ leh nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ le, nawˬ ve yehˬ k'a G'uiˬsha yawˆ yan tuˬ ve, G'uiˬsha kawˆ tuˬ ve chi caˉ daꞈ leh, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ te piˇ leh yawˇ hui G'uiˬsha shiˍ maˇ shiˍ hk'e yoˬ k'oˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ nawˬ te piˇ chehˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ chawˇ paˇ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, nawˬ yehˬ k'a caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, nawˬ ve taˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ hk'e te sheh k'ai piˇ chehˇ laˇ. G'uiˬsha kawˆ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha yawˆ yan hpuˇ ve teˇ ceuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nawˬ ve tawˇ yaw ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ awˬ hk'aw lo nawˬ yaw puiˉ laˬ laˇ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo. Maˇ heˆ leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo yaꞈ nyi awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hkawˇ, hkui ve tawˇ hkawˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo leh ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaw leh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ leh naˍ. Maˇ heˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui shu aꞈ venˇbaˆ ca leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui dawˇ haˍ hpehꞈ k'o hk'aˇ ve le. Teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui ve yaw ve tawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve caˉ daꞈ leh, shu nyi leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo awˬ g'aˇ g'a kuiˬ awˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo cawˬ chehˇ leh naˍ, ca shu awˬ to awˬ tcuh naˉ ceh leh hk'awꞈ dawˇ tuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve le a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo. Ca ma yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, kanˉ nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ sheh yuˬ g'a laˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo. Venˇ paˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo a yiˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e maˇ heˆ leh nawˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te leh a shaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo tsuhˇ kuiˬ chaˆ kaˬ leh naˍ, chi hpaˇ oˇ hpaˇ mawˬ k'o nawˬ maˇ nyi gaˇ ve le. Chi hpaˇ oˇ hpaˇ mawˬ k'o nawˬ tsuhˇ kuiˬ chaˆ kaˬ ve, maˇ heˆ leh chi hpaˇ teˇ g'aˇ mawˬ k'o nawˬ nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chi naˬ ve awˬ teˇ hpaˍ nawˬ hk'aw cawˬ chehˇ leh naˍ, chi teˇ hpaˍ chi awˬ keu naˉ jaˇ ve leh venˇbaˆ caˉ daꞈ ve awˬ keu naˉ jaˇ ve hk'aˇ ve awˬ ceuˬ ceuˬ Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw lo leh chi teˇ hpaˍ ngaˬ k'o cawˬ chehˇ sheˍ leh naˍ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ leh yaw laˇ chehˇ tawˇ teˇ hpaˍ k'o, chehˇ a htawˇ kaꞈ nawˬ chi teˇ hpaˍ k'o a shaꞈ teꞈ chehˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ leh naˍ, leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo laiˉ k'o laiˉ yaˇ k'o le, yaˇ ehˉ hk'a shuˍ ve awˬ miˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ maˇ mehˉ sheˍ leh naˍ, leh laiˉ k'o laiˉ k'o ngaˬ hui nyi ma geh ve awˬ ceuˬ leh laiˉ k'o laiˉ k'o ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ ca ve awˬ ceuˬ, yehˬ k'a k'o kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ ca daꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ teˇ hpaˍ leh shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, chi teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui k'o lo sheˉ lai ve tawˇ hpaˆ uiˍ ve leh, awˬ paˇ daꞈ ve awˬ miˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'a puiˉ jaˇ ve, pa haˉ teˇ ceuˬ g'a hk'a puiˉ jaˇ ve, chi beuꞈ maˇ puiˉ le. Cawˬ leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi pa haˉ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la htaˇ, nawˬ uiˍ la maˇ uiˍ la ve awˬ tehˆ nyi tcuh gaˇ teˇ hpaˍ cawˬ. Nawˬ pa haˉ kaꞈ hpu g'a htaˇ, pa haˉ chi htaꞈ nawˬ hk'a te nyi mawˬ chehˇ le. Maˇ heˆ leh pa haˉ pa haˉ tiˉ nawˬ nyi mawˬ chehˇ ve laˇ k'o, chi hk'e ceh nyi mawˬ chehˇ ve nawˬ a shaꞈ teꞈ lo maˇ uiˍ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hpawˇ uiˍ la peuˬ chaw pa haˉ teˇ hpaˍ pa haˉ te maˇ nyi mawˬ mehˍ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e pa haˉ kaꞈ, yawˇ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ hpawˇ lo tuˬ awˬ hpawˇ caˉ daꞈ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ ve pa haˉ k'awꞈ hpehꞈ la. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve co ha awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui nyi ma po daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ kuiˬ k'a jaw le. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'o, chi k'oˆ gaˬ, nyiˇ g'aˇ te leh haw loꞈ chi hk'ai htaˇ, teˇ g'aˇ haw loꞈ k'oˍ, yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'ai htaˇ yawˇ maˇ chiˇ k'ai. Awˬ leh k'o, yawˇ k'ai ve, yawˇ chiˇ k'ai ve teˇ htaˇ, yawˇ ve mawˇ teˇ g'aˇ haw loꞈ k'oˍ hk'oˆ leh shu k'ai, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu k'ai ve. Oˇ htaˇ yawˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma po daꞈ jaˇ k'o, liꞈ hkawˇ chi maˬ te tawˆ la ve. Chi hk'e ve k'a tuˬ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui pa haˉ a shaꞈ teꞈ lo, G'uiˬsha hpawˇ nyi mawˬ lo teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ la ve sheˍ leh, hpehꞈ nyi jeˬ hkawˇ suhˍ ve k'oˆ ngaˬ k'oˆ hk'e le, mehˆ cuˉ ve, mehˆ cuˉ a ve, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ ve, teˇ tehꞈ k'o yawˇ k'o hk'aˇ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ cawˇ ve naˉ le, mehˆ cuˉ ve, G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ maˇ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ leh k'oˆ ve, oˇ hk'e te k'oˆ cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ k'oˆ. Yawˇ tuˬ awˬ hpawˇ mehˆ maˇ cuˉ ve awˬ teˇ hpaˍ chi a pa taw ngaˬ hui k'a tuˬ hkawˇ k'a chehˇ kaꞈ, hpehꞈ nyi jeˬ hkawˇ suhˍ ve k'oˆ cawˬ mehˍ k'a tuˬ hkawˇ k'oˆ a. Yawˇ tuˬ awˬ hpawˇ mehˆ maˇ cuˉ pa taw G'uiˬsha chi hkawˇ lehˬ, chi teˇ hpaˍ yawˇ a shaꞈ teꞈ lo bvuhꞈ ve a laˬ hk'e shehˆ nyiˉ k'oˆ hk'e g'a ve le a shaꞈ teꞈ lo. Chi pa taw ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve k'awꞈ tehˆ nyi ve G'uiˬsha hkawˇ tuˬ g'a maˇ g'a chi a, pa haˉ teˇ hpaˍ chi nawˬ awˬ pon pa haˉ teˇ hpehꞈ leh oˇ hk'e te tuˬ k'awꞈ leh, nawˬ awˬ pon hpehꞈ k'awꞈ kuiˬ dawˇ a tuˬ teˇ hpehꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha k'awꞈ uiˍ la peuˬ chaw pa haˉ teˇ hpaˍ chi nawˬ G'uiˬsha geh leuˉ leh te daꞈ tuˬ, nawˬ G'uiˬsha k'awꞈ uiˍ heh la tuˬ ve a k'oˆ uiˍ la ve tuˬ hpehꞈ chehˇ leh naˍ le. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui co a hpawˇ uiˍ la tuˬ ve chaw, nawˬ co a hpawˇ uiˍ la chehˇ ve k'o, maˇ biˇ sheˍ cawˬ kaꞈ kaꞈ le. Hk'aˬ hk'e te uiˍ la chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui a ciˉ k'awꞈ tehˆ g'a le. Uiˍ la chehˇ ve kaꞈ, awˬ lawn k'o uiˍ la ve k'oˆ chi awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve shiˍ chi nyi leh mawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Chaw yaˇ ve shiˍ nyi leh mawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yuˇ kuiˬ k'o uiˍ la ve chaw, tawˇ pa htaˇ nawˬ yaˇ chi yehˇ paw la ve, nawˬ maw nyi cawˬ leh yaꞈ nyi hpehꞈ la htaˇ kaꞈ kaꞈ, chaw haˉ paˍ yehˇ hpehꞈ la htaˇ kaꞈ kaꞈ, nawˬ teˇ teˇ nyi a pa caˍ piˇ le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˍ piˇ ve le, teˇ teˇ nyi a leh yawˇ hk'aˬ hk'e te zuhˬ la ve awˬ shiˍ laˇ mawˬ leh, a shu awˬ pa e kaꞈ hk'e te maˇ nyi leh yaꞈ hk'aˇ jawˬ la htaˇ k'awꞈ teˇ geh te uiˍ la. Yawˇ hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve ngaˬ hui chi maˇ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ. Yaꞈ nyi suhˉ ve ti ve, leh suhˉ cehˬ ti ve, iˉ shiˍ cehˬ ti ve, nawˬ hk'e te mui a leh hk'e te taˍ ti teˇ chiˉ htaˇ kaꞈ te leh, nawˬ hk'e te nyi leh hk'e te mui leh yawˇ uiˍ la chehˇ ve mawˬ jaw leh, maˇ mawˬ jaw a shu kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meuˇ meuˇ uiˍ taˍ te leh shi la htaˇ kaꞈ leh uiˍ la leh, awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la leh awˬ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaˇ hk'e hpehꞈ tawˆ uiˍ la leh teˇ nyi g'a k'o yawˇ awˬ shiˍ dawꞈ la ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co a hpawˇ kaꞈ te yoˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui co a hpawˇ uiˍ la ve chaw G'uiˬsha k'o hpaˇ ve awˬ ceuˬ, co a hpawˇ awˬ hk'aw uiˍ la ve k'oˆ chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi teˇ ceh tehˆ tuˬ hpehꞈ ve leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo, teˇ maˬ nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nawˬ uiˍ la chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, venˇbaˆ caˉ daꞈ leh, nawˬ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te nyi ma taˍ ve hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve. Maˇ heˆ leh, paw htaˇ Yeˍsuˆ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ hk'a shuˍ ve venˇbaˆ chi htaꞈ nawˬ nyi ma taˍ hk'a shuˍ taˍ chehˇ sheˍ leh kaꞈ, venˇbaˆ teˇ kehˉ teˇ nyi nawˬ chaꞈ puiˉ la laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi venˇbaˆ chaꞈ ve nawˬ chaꞈ puiˉ la laˇ. Venˇbaˆ k'o htaˇ awˬ maˇ daꞈ teˇ k'o g'a ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, tawˇ pa lawˇ hpaˆ k'o loˬ naˉ. Paw htaˇ kaꞈ lawˇ hpaˆ uiˍ jaˇ ve, nawˬ ngaˬ kaꞈ lawˇ hpaˆ uiˍ jaˇ ve k'o chi teˇ hpaˍ chaw laiˉ ceuˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ teˇ hpaˍ chaw, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo nawˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ ponˬ gaˇ ve nyi ma nawˬ teˇ geh teˇ maˇ cawˬ la chehˇ laˇ. Cawˬ la chehˇ ve nyi ma chi teˇ hpaˍ cawˬ k'o nawˬ k'o, teˇ geh teˇ nawˬ uiˍ la chehˇ ve leh awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh, leuˉ leh G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve le. Nawˬ htawˇ leuˉ leh daꞈ kehˬ gaˇ ve nyi ma nawˬ hk'aw lo cawˬ la chehˇ leh naˍ, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve ngaˇ ka naˉ hk'awꞈ hk'aw le, hteˇ ve cawˇ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ meuꞈ ve shiˉ ve chaw awˬ bon uiˍ ve ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ve a shaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a shuˍ, yawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ chi ma venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a. Chi g'aˇ teˇ geh k'oˆ kaꞈ shaw k'oˆ piˇ ve chi ma k'awꞈ k'oˆ, lehˬ taˍ hk'aˇ oˇ kaꞈ suh htaˇ kaꞈ yawˇ a k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tuˇ nehˬ ve, ha k'aˉ ve, haꞈ pehnˇ ve, lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'awꞈ maˇ cawˬ ve, nyi ma tuˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo sheˉ lai leh nawˬ k'awꞈ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma chi maˇ cawˬ le. Cawˬ chehˇ taˇ k'o nawˬ co a hpawˇ shaˍ te shaˍ kuiˬ la chehˇ ve k'o, teˇ geh teˇ nyi chaw nawˬ hk'aw lo hk'aˬ pa pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ lo chiˇ leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ hk'aw lo nawˬ lo chiˇ chehˇ le k'o, chi teˇ maˬ lehˬ, chi pa taw nawˬ ve lo chiˇ chehˇ cawˬ, nawˬ ve nyi ma co ha hk'aw lo naˉ jaˇ ve teˇ hkeh lo lo chiˇ chehˇ ve law k'o, oˇ ve chaw teˇ geh teˇ nawˬ uiˍ la chehˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve, teꞈ biˇ jaˇ ve a shaꞈ biˇ jaˇ ve chi venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ k'oˆ lo maˇ k'oˆ piˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, miˬ hkawˇ teˇ hkeh cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu G'uiˬsha te leh ngaˬ hui lo sheh k'ai laˇ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a leh hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai cawˬ teˇ hpaˍ cawˬ, teˇ geh teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ la, uiˍ la, uiˍ la leh, G'uiˬsha kaꞈ maꞈ te leh teˇ geh teˇ nyi yehˇ g'a leh, co a hpawˇ awˬ shiˍ kaꞈ teˇ geh teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ le. Ca lo Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o Pawˇluꞈ maˇ chiˇ mvuh lehˬ, Pawˇluꞈ nyi htaˇ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ yaˇ ehˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve k'oˆ ve, awˬ lawn k'o yawˇ hui Awˬ ha hpu laꞈ shawˍ meh jaˇ maˇ jaˇ, teˇ nyi g'aꞈ kuˬ g'a ve, chaw na gu na g'a ve, teˇ awˬ ha teˇ hpaˍ suhˍ meh g'a ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ k'aw yaˇ ehˉ tiˉ shiˍ lawˬ ve cawˬ g'a, heh caˇ tuˬ g'a caˍ laˇ maˇ g'a ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chi pa taw k'oˆ gaˇ cawˬ. Yaꞈ nyi uiˍ la heh la g'a tuˬ ve cawˬ, ngaˬ hui hpawˇ te cawˇ ve cawˬ, beuꞈ ve shiˉ ve, g'a k'o teˇ shiˉ taˇ g'a paˍ ve le. Nawˬ beuꞈ ve shiˉ ve G'uiˬsha k'o hk'aˬ ma cawˬ chehˇ le teˇ nyi le g'a shaꞈ teꞈ k'o, G'uiˬsha tawˇ hk'aˬ ma nawˬ beuꞈ shiˉ chehˇ le. Lehˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha tawˇ hk'aˬ ma beuꞈ shiˉ chehˇ le. Iˉ kaˆ shiˉ ve hk'a shuˍ awˬ caˇ tuˬ beuꞈ ve hk'a shuˍ leh, nawˬ beuꞈ shiˉ ve cawˬ chehˇ laˇ g'a shaꞈ teꞈ k'o, lehˬ chi pa taw ngaˬ hui Iˉsaˍyaˆ 44 leh 41 k'o, ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha chaw htaꞈ suhˆ cehˬ hk'a shuˍ, oˇ ve htaꞈ pa le, suhˆ cehˬ hk'a shuˍ te leh ngaˬ hui iˉ shiˍ cehˬ hk'a shuˍ tehˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ hui chaw ceuˬ teˇ hpaˍ g'oˇ jaˇ ve shehˆ shiˍ te hpehꞈ hk'aˬ yaꞈ piˇ chehˇ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ yawˇ hui k'oˆ peuˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ yawˇ hui htaꞈ pa te le, yawˇ hui shehˆ shiˍ te g'oˇ cuˇ jaˇ awˬ teˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ yeˬ yeˬ la leh, teˇ awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chaw iˉ kaˆ k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha k'oˆ chiˇ awˬ ceuˬ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e cawˬ chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ uiˍ maˇ heh la k'o ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi shaˍ teˇ shaˍ uiˍ la heh la ve teˇ g'aˇ paˇ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi shaˍ teˇ shaˍ daꞈ kehˬ laˇ ve, daꞈ kehˬ laˇ ve awˬ hk'aw ma hpehꞈ la ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'aˇ hteꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ maˇ heh la leh hk'aˬ htaˇ chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hk'aˬ ceh-oˬ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi tawˆ la maˇ g'a. Awˬ lawn G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi daꞈ kehˬ ve caˉ daꞈ ve yoˬ le. Chaw nawˬ nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ yaꞈ nyi co ha hpawˇ ve lehˬ, exercise cawˬ ve naˉ ngaˬ hui aerobic te ve naˉ, aerobic te hk'e le, lehˬ yawˇ awˬ kaˍ la ka te tuˬ cawˬ ve teˇ maˬ co ha hpawˇ ve shaˉ g'awˬ tuˬ ve, shaˉ g'awˬ tawˆ tuˬ ve teˇ ceuˬ a htoꞈ ma le. Yaꞈ nyi ngaˬ maˇ maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ tawˆ tuˬ lawˬ ve shaˉ g'awˬ tawˆ tuˬ ve maˇ daꞈ ve. Ngaˬ hk'e te g'awˬ tawˆ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha mehˆ suhˍ jiˆ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui shiˍ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh venˇbaˆ g'awˬ hpehˇ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, lehˬ a shaꞈ teꞈ ve chi hk'e te htaˇ, nawˬ shaˉ g'awˬ tawˆ ve, maˇ daꞈ g'awˬ tawˆ leh, shaˉ g'awˬ tawˆ g'awˬ keu ve, nawˬ ve a shaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve mawꞈ k'aw ngaˬ ve hpu sheh laꞈ sheh teˇ ceuˬ le ngaˬ G'uiˬsha nawˬ k'oˆ ve k'awꞈ chiˇ a laˇ ve, G'uiˬsha yehˇ tuˬ ve awˬ ha hpu a nawˬ k'oˆ hk'a piˇ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh la ve. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui chi hk'e te leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ ve le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˇ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o